Hello guys, how are you guys doing? My people, how are you guys doing? Hope you guys are fine. Oh yes, oh yes, call me, call me, call me, call me, call me, guys. Oh yes, my people, how are you guys doing? Good afternoon, good afternoon. Happy Sunday to you all. Oh yes, my people. Call me, guys. Share this video. We get ogbonge woto woto, guys. Call me, call me, call me, call me, my people. Yes, yes, yes. Call me. Oh yes, guys, make I dance for another. I'm not going to play the music out because of copyright, guys. Yes, I want your dance on. So share this video. Ogbonge dey, guys. Oh yes, my people. No time to check time. We are in Western world, guys. As far you dey steal, you dey buy somebody. Freedom of speech, guys. Share this video. How una see am? Mommy Juju, Mommy Juju, Mommy Juju. Good afternoon, Mommy Pretty. How are you? You're welcome. So share this video, make it go right now. They see the love and love, love and light. That's happy Sunday to you all. This Vera Television program. Big, big, big. So guys, I want to dance for you guys because I for plan, but at a time the copyright I don't want time. No understand. So just bear with me, guys. So my people, press up, press up. Me, I do press up. Fuck you, man. Yeah, man. This Western way, I will give you woto woto. Many details is coming about you, my dear. Tell them to bring more details. Pack them and make sure. Don't forget the first video that went viral, that me, Vera Television program, when I analyze. Make sure you heard that. Otherwise, now woto woto till the day of the court. I joro woto woto go see continue. You don't see madness. I'll tell you, say I be jaw. I go give you woto woto. You no get peace of mind. If your trouser and your skirt no begin dey fall for your waist, make you enter live video, call the user dey draw, I no go leave you. Never see madness. Men, enter house. Please share this video. I want dance one. I'm gonna give me love and like, guys. Share this video. Share this video. I want dance one. Mona, bear with me. Share this video. Okay. Mother one. Ooh. Ah. Ooh. Ooh. He can't pay. Ah. Why don't we so? Why don't we so? We go, how don't we go? Ooh. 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 You don't see where? Ooh, Kela family mo pull leg. You don't mind. This music don't distract me, man. Go back. It's another one. It's another one. Ooh. It's another one. Ooh. It's another one. Ooh. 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 Share this video, guys. Let me see love and like, guys. Take it go. Where the go? Where the go? Songs for the bumbo. Ooh. Ooh. You're not here when you enter my trap. Just see where. Just see madness. Guys, share this video. Let me be saying love and like, guys. Today na today. Hello, my people. Happy Sunday to you all. Woto woto. Yes. They call, guys. They call, guys. Yeah, put them back. They come out. Ooh. It's another one. So it's another one. Press up, continue. Press up for cut. Ooh. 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 It comes sweet. Eh? So Enemy follow me. Where they go? Huh? Ooh. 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 I don't want to decide. And I want to say hi. Ooh. If you know my new. Na Ghana music I dey sing for you. I wan lost you for Ghana first. I first lost you for Ghana. Give me the Ghana girls. Ooh. Mercy, hi. Ooh. This jealousy. This training. Ooh. Hey. Boss cinema. Boss cinema. Let's go there. Ooh. Alaba. Valerie get papa, right? Valerie have a father. Okay. Ooh, yes, oh, I'm pregnant. Ooh, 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 ooh. So Valerie have a father. Oh. Huh? Hi. It's the man of you. Say your mom. Say hi. Ooh. Ooh. It's another one. It's another one. Ooh. Yes, so I'm pregnant, 7 months pregnant. Yes, yes, so. Ooh. Yes, so, so. Ooh. Forget. Ah. Ooh, day. They say, my enemy will live and see my success. Well, me, no, don't cry. Ooh. About the Bible. They say, yeah, they kwa, kwa, kwa. Emuzie. They say, good, yeah. Me, I dey do press up for call. Oh, mommy, I see you there. You dey mad. Your father, yash. Oh. Let good out of body. Hey, mother, inside. When it goes to the one who must say hi. Oh, it's mama mio. Now Ghana, what if I go lost you for Ghana? If I go lost you for Ijaw, you don't get that? It's mama mio, Zeniona, must say hi. Oh, yes, guys. Share this video, make we dance one more time. No time to check time, no. Eh? So one more time, guys. May I see the love and like, guys. I'm not seeing the love and guy like, guys. Happy Sunday to you. Oh, yes, so the boss lady not complete too. This is Vela Television program, live and direct. Happy Sunday to you all, wherever you are watching me from. And no, girl, let me tell you, this is Western world. You get it? This is Western world. I don't give a shit. I don't give a damn. Before you near me, you first go near that man wey dey Nigeria. And make sure you hold that number one, the one the Warri guy did. He agbu inside mirror. Till we go go court, we dey dey social media, dey fool ourselves. Yes, K family. I go do something, your trouser go dey, you go dey logo like this. You enter live video, you go dey logo. They go dey ask you wetin dey do you. I go tell you say, I be really a Delta babe. You know, crazy. I say the blood dey run in my vein. Are you mad? Now see something. See, we don hear those one long time ago. Now they work. Let's go there. Stop breaking. I hate bragging. I like action speak louder than voice. You get my point? Get ready. Let's go there. So may I play the music once again, guys? Yes, so once again. Oh yes, oh yes. Let's play it once again, once, okay? Once, okay. Share this video. Make they see the love and like. Happy Sunday to you all, wherever you are watching me from. Get the family. So Valerie have a father. Valerie have a father, lovely father, right? Oh, I don't know. So many information is coming. It's like I don't remember. It's another one. It's another one, oh. It's another one. It's another one. Ooh, it's another one. Ooh. Ekanito, Ekanito. Ooh. Ooh. Oh, baby. Follow me. There we go. Ooh. Ooh. Hey. Well, I'm born on the side. When you go to your money, they say hi. Ooh, it's your mama, me, oh. Ooh. Hi. Ooh. And then I'm you. Then your mama, they say hi. Ooh, it's your mama, me, oh. Ooh. They jealous me, all the time is jealousy, is vanity. Ooh. Don't say anything. Hey, don't say no more. Hey, don't say no more. Hey. Let's go to the court, man. Ooh. Freedom of speech. But make sure you hold the force. Eh? You dey mad. I tell you say you go look the way you threaten Vera. Then you will say hi. Ooh. Enogie, una dey baff. Na me be Vera television program. Anything I say on social media, dey social media. I no dey fool myself as you dey fool yourself, Enogie. You get me? Kele family. Another one. Ooh. Yeah, yeah, yeah. Now, call. Yeah, that's all. Ooh. But they just so sad. Mojito, mojito, mojito. Ooh. Is another one. Oh yes, so my people. So guys, share this video, love and like this video. So we'll soon round up now, guys. We'll soon start our program. I want sweat, Kele family. I want comot all those kind sweat comot for body. You get me? You fresh like this. After kiss, you fresh like this. Jealousy. Follow me. Anywhere where I go. Anywhere where I go. You go shock. That Pesho. Pesho is loading on Saturday, guys. Pesho is loading on Saturday. When they go on your money, they say hi. As you mama, what I hate in this life is oppression. Yes, I hate oppression. I fit kpai follow you because of oppression. Even though I don't get anything, I will fight you with my ground. They say hi. Pesho loading on Saturday. Come to the Pesho and cut it and go to give to your lawyer. Is jealousy. All I see is jealousy. Ooh. Doesn't it say no? But say no. But say no. Ooh. And you good God Almighty. When I'm on the side. Ooh, I dey here. Ooh. As your mama, me on daily, mama. But say hi. Pesho is loading. They say hi. Ooh, ooh. Zero, mommy, oh. Ooh. They say hi. Happy Sunday to you. Ooh. It's another one. Yeah, another one. Yeah, they say, man. Oh, yeah, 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 yeah. Is that so? Make us so. Ikape. Yeah, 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 so, so. Ooh. E dey pay you. Let us pray. Let us pray. Let us pray. Live to see my success. Yeah, no, no, no. I fit go lawsuit for Ghana. Oh, yeah, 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 kwa, kwa, kwa. Ooh, yeah, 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 yeah. Ooh, yes, I would, yeah. Yeah. Ooh, very good, get on by, yeah. Now, I fit go lost you for Ghana. Before I carry you go Ofunama. Before I carry you go Shekiri, you just hide. They say, "Mama, mommy, oh." Oh yes, guys. Thank you very much. Share this video. So now. They say, "Oh, mommy, oh." They say, "Hi." So, guys, thank you very much. Yes, so yeah, your time is off, guys. The time of the music is off. So let's go to the main ogbonge video, guys. So my chair, come back here. So let me shift you here. So guys, so let me bring this one close here. Okay. Okay. Who the zuzu? Who the zuzu? So guys, okay, now let me drop my camera down because now, okay. Let me drop it down. Okay. So guys, how are you guys doing? Good afternoon, my lovely people. So share this video, guys. We want start now, guys. So let me bring you to show you, okay? So I can wet my, yes. So my people, how are you guys doing? Good afternoon, everybody. Good afternoon to you all. This is Vera Television program. Please share this video, guys. Share this video, share this video, share this video, guys. So my people, how una dey? I hope you guys are fine, right? Happy Sunday to you all. Depends on where you are watching me from. So I just need to do a little exercise, guys. So my people, I greet you all with your time. Justice for. No wahala. So my people, share this video, guys. Good afternoon, everybody. Now you see the love and like. Share this video, share this video. Give me love and like, guys. I know say haters dey here, but my people, una wey know the truth. I know say many of our people dey this social media cyberspace. My people, I tell una on Saturday I have pay show. You know say this life, nothing dey sup. We are in Western world. You get me? As far I know say I no commit crime wey be say e hot. Na social media matter when I analyze. KLF family, I'm ever ready. No be say for months. And mind you, e no get we. Mind you, I no be like you. Everybody, even some blogger can say, Vera is not the first person that talk about you buy your husband. And I don't even say when you buy or you not buy. The man that said it, the video I see, the date and everything is there. The first video I did about you, the record is there. So KLF family, I hate raking. Go direct to court and not let am waste time. You understand? Not let am waste time because you think say you can oppress people with your court. Madam, this is Western world. This is Western world, guys. They no dey keep us for court, either police station. You get me? What you just need to have is your evidence and your proof. Una wey dey fear, dey cry, woo, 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 abeg, una carry una matter go that side. Una no dey carry up shop and door for my headache. So my people, pay show is loading on Saturday, guys. You know, I told you guys that no be me. Somebody bring the issue to me. So I want you people to hear from the horse's mouth, and I'm going to play it on live video. KLF family, your rake, your lawyer, your judge is not going to stop me not to play the record. I'm in my house when they bring the matter, come give me. And the first video that I analyze is on social media, and I'm going to play it for you again. In case if you be like say you dey forget, share this video, guys. Una give me star, my people. Share this video, my people. I hate oppression. You get my point. I hate oppression very, very well. So my beautiful people, my haters dey, nobody no get haters, nobody no get lover, nobody no get who lover, nobody, everybody get hater. And no get, let me tell you, me and you no be the same. You get me? Me and you no be the same. You understand? If you like, call KLF family. Let am do wetin you want do. Yes, I'm ever ready. Where they dey beat person put for matter when e dey social media, when I analyze, I wan see am for KLF family. I wan see am for fake life family. Me, I wan see the judge and the lawyer from you. Where they wan do, I will pay you, no problem. I go pay you, but you go wait to chop the money. Carry me go there. You need to relax. Nothing like they dey hurry. Hey, oh, you will pay me. No, you say I will pay. No problem. Wait till the time. Take a shipping. Relax till the time. You don't need to be shouting, "Hey, I will sue." Madam, no. It does not work that way. Relax and take a shipping. You get my point? And mind you, don't forget to take the first video that leads to all those things. If your lawyer, they always dey cut for the up. Lawyer dey wey go start from the down. You say you dey mad, I go tell you say your madness dey learn for where I dey. You say you dey craze, I go tell you say your craze, e end for where my own for start. You understand? That your oppression, I hate oppression. I don't like woman like me will oppress. Man no fit oppress me because of you wey be woman will oppress me. Me and you kpai together. Anywhere you want take me to, in fact, the highest judge, if na this thing America, what when I go bring her, go bring her come. I dey here. Stop shouting, stop ranting on social media. Stop shouting when you say Pastor, oh, Pastor Jeremiah, he kpai your mama. Nobody send you letter, nobody kpai you. He kpai two pikin, you sit down and be judging. Madam, I go do you so tey, eh? I say trouser wey you wear, e go dey poo, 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 poo. Because I'm on my rights. The video that you are beating me for is after you threaten me with court. That is when people began to call me from Austria. Is when you threaten me with court. People were not imagine, ah, ah, Vera, no be you be person wey fit talk this matter now. Why you no go face who bring the matter come social media? I was like, I don't know. So, madam, fake life family, fake life family, get ready. Anything wey you want do, make sure number, shut up your mouth, stop disturbing peace of people. Bring am come. I dey here. As you dey look for my address, me too, I dey look for your address. I go get am. You understand? I go get your address. Since you say your head not correct, me, I go tell say where you own for end for where you not correct. Na then my own Vera own for start. So we go mad for each other. We go soliloquize for each other. People go know me and you for media. We are still on media. We never comot. We never ready to comot. We still dey this social media. See, everybody decide to go in your way. Me and you dey. So nothing dey hide. Madam, I'm ever ready. So guys, my people, Enogie we, you know say you dey fool yourself. I no dey fool myself. Oh. No, you know say when you bring my father come, I make sure say I bring your mama come. I record your mother. So tey they arrest your mama, e show for social media. Na so me I be. Na who do me something I dey face. Since Kele family forget who talk about her, she say na me wan draw for ground. Kele, fake life family, I'm ever ready and I'm here waiting for you. Anything wey you want do, I'm ever ready. People should stop calling first. My phone dey that side. You get my point? I'm ever, ever ready. So my people, who is that? They call, guys. Who dey call me? I be get come on now. I go wait. Oh, I beg. Hello. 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 Your network no good. I need start. I beg, una wait first. So you understand, my people? So I beg, share this video. Like, give me love and like. I know say my hater dey here. Kele Olosho Ashewo Kobo Kobo, you dey here. So Kele family, Valerie get father, because there are something I just heard. Valerie get papa. I don't know say Valerie get father. Valerie have a father, a biological father when he born and get question. So my people, you know say who bend down dey look person own, you go forget say people say bend down dey look your own. Yes, as we are digging more about me, more people will be bringing your nyash. So when time goes on, everything will get ready. Continue doing your homework. Stop ranting on social media. Stop disgracing yourself, please. Madam, I'm ever ready. Look for my address and my real name. Also, I dey look for, I don't know your real name. To get your address no go hard me. So I no need to rank up wetin I wan do or wetin I no go do. No. So my people, I know say many of una go remember this video on social media when e be say, when e go viral before I, because I need to dey play the video for you so that your head go dey correct one kind. You get my point? So share this video, guys. Let me be saying love and like, my people. So guys, okay. Hello, my people. I just want to talk something. This one, This is our brother. Social media, the thing touch me. Okay. I want make this very woman that they call KO family understand say nobody get metropolis abi whatever towards social media or monopoly towards social media. Okay. Everybody get right for social media. Everybody get right, Just see person dey do You talk truth, oh. Everybody get right on social media. God go bless you, sir. This is the guy when I met, when somebody sent me the video, when I analyze inside last year. Kele family, if you dey talk, dey talk well for start because I go mash you meche meche. Your court never bath. I say your court, e dey learn, e never bath. If you no fit sue this guy, I wan see that your lawyer face to face. Maybe you no know how to judge case. If you never fit sue this guy when I see a video and analyze it on my wall, that means you don't know wetin you dey do. You like to shut people mouth up. Not me. You can't shut my mouth. Lie, lie, lie. See, this is the video that I analyze on social media. This is the bros when he talk about K-Leg family. Share this video, guys. Your own na just to dey come social media. Dey talk anyhow. Now, Mother KO family, abi whatever you call yourself. I don dey follow you for long. When you don dey do all this rubbish, dey talk to people anyhow. Me and Seyi Agbeja, I don follow you for long. Now, in truth of the matter, make I ask you this question. My people, more like hear wetin make me dey wan argue this one. Where your husband, your Oyibo woman, your Oyibo man, wey comot you comot for suffer? He say, where the Oyibo man wey dey comot you for suffer? K-Leg family, fake life family. He say, where the Oyibo man wey dey comot you for suffer? Where? Ogwohiagbo Adeyekwa. 85 audio is loading. Yes, pay show. On Saturday, I'm going to book the date. On Saturday, enter pay show if you want hear from the Aussie Smart. Madam, I go play your audio. And make sure say you buy ticket, enter that pay show. So that you go see something court, go give your lawyer. I'm going to play it. You get my point? So pay show is loading on Saturday. If you want hear from the Aussie Smart, wetin I hear when I analyze, wetin happen, the audio and all, una wan really hear with una ear. On Saturday next week, that is next month, is the pay show. If you want hear, come there, come hear. Yes, if you want hear, come there, come hear. For the man, you know say the man don get, you get money and property. You come do finish, poison the man. When you poison the man, This one, he say na poison, you poison the man, oh. This one say, the brother say na poison, you poison the man. K-Leg family, you die. Wanna give me love and like, my people. Haters, he can't pay. K-Leg family, you go where? You buy? Are you not on this social media? This is the video that caused problem between me and you. I don't know you from Adam. Now the video now be this. When me, I see when they send for me and I analyze. Pay show, guys. You can pay. I'm not gonna subscribe for this page. Why I dey ask you? Why I dey ask you? Because na people you sabi dig. Now, I wan help you dey dig your own come outside. Is that because na people you sabi dig? Now, he wan help you dey dig your own, dey come outside. K-Leg family, what do you have to say about this? Because this is where I analyze the video. You came out the next day and be threatening me with lawyer. Before people that know you in Austria called me, begin dey tell me about you, say you yeye. Say, na so you dey threaten people dey go. Before this lady wey dey call Jessica Eweka, before person wey you know Jessica Eweka come call me. It's not Jessica Eweka. Go back to that video I did on Saturday, abi Sunday. Make sure you go and listen to wetin I talk there. Me and Jessica Eweka never talk, but na person wey you know you, wey you know Jessica Eweka, na he send me, na he talk to me, na he give me everything. So, my dear, you go cry blood for this social media, you go faint, and I go look you make you faint. K-Leg family, Olosho, see, no be you start court case for social media, and no be you go end am. Make sure say your madness, make sure say you continue all the time. Ewi, e can pay. I go do the pay show. I have three pay show. Valerie papa o dey there. Valerie have a father. I no know say Valerie get papa o. But the way you talk of me, they better say Valerie no get biological father. We go do Valerie o. We'll do, I'll do reach four pay show for your head. Yes, cry me a river. But this first one, you people should come and hear from the Aussie Smart. Wow, wow. You need to dey get shame for yourself. Get kwega mwe olosho. Uwe kworo. Ome four children for papa. See, make I tell you. Na abroad be this. Na abroad na im be this. Agboma, why you go ask people when you first carry matter go court? I no dey fear you. You dey Austria, I dey here. Did I know you from Adam? No! I don't know you from Adam. So you go collect photo and make sure say this very video, you go carry am go court. Huh? Pay show dey o. Pay show, guys. I'm going to book the pay show. I will put the pay show on Saturday. If you want hear am, shey he say na me talk say he kill your husband. This one, the man no say you kill your husband o. He say na you born your husband. Then the one of the audio wey you dey cry put, I go play am for pay show. On Saturday is my pay show. I will book the date now. You okay? K-Leg family, hold your recording phone. Begin to dey record me. Cut and go give your lawyer fast fast tomorrow. On Saturday is my pay show. I'm going to play the pay show, the recording there. So I want everybody to come and listen. Wetin I talk and wetin I take happen, who no know. So you go cry me a river. You go cry, cry, so tey your trouser go begin dey logo for your waist. You get my point? So you need to first of all, first go sue this man for Nigeria. If you no sue am, I ready, ever ready for you. Pay show about the 380 something audio. Thank God say he say no about the audio. He say, na so the audio don dey with lawyer. Good and fine. Thank God say e dey with lawyer. And I never know why the lawyer never judge the case since then. So since e come reach my table, I need to play am, my dear. So if you wan hear everything about Fake Life family, make sure you come to my page show, come hear with your ear, and make you know if na me dey talk am, if they send am give me. I the same likewise the one wey be say I see on social media when I analyze. Like the one when I analyze. So the one wey people wey know am, people wey know you, we will continue to play am. Kele family, you go cry me a river, Bola Wegbe. Wow. The Valerie have a father. Because yourself, lady, I don't understand. Anyone wey get your mouth, as your mouth no get basket mouth, you just dey filter anything dey come outside. Say the filter everything dey come outside. The husband wey you marry so, KO family, that white man comot for suffer. Where the man? Wetin you do the man? He say the man when he comot you for suffer. Say the man when he comot you for suffer. He say where the man? Poison the white man die, the innocent white man take poison and die. Provider. Then number two again, the babalawo wey come online recently wey dey blast you, wey you come go screenshot. The babalawo, mona see am when he screenshot am. See the babalawo. Mona see the babalawo when he screenshot. Una dey see him page. The man dey tell you what now, you come begin dey say na do this or whatever. When the man tell you say the time wey kill your mama, na him go still kill you. Okay. Pass anything like that. Okay. Girl family, number two point. So anybody wey you see, you just dey talk the matter. Now, babalawo doesn't face you now, you screenshot you open for inside. Now you no dey fear. Why you go post am for Facebook say the man dey threaten you? He say you get. He say this man, why you go? He say you no dey fear. Why you go dey write and say they threaten you? So you see, this is the number one video that I see that I analyze. When me, I analyze on social media, I don't know Kele family from Adam. I don't have any problem with you. I've never met you in person, and nobody has carried your matter to me. Say, this go, go, this lady, no. I'm a presenter, I'm a motivational speaker. I see the video, somebody send it to me to talk about. I say, ah, we dey use all video, single man that they collect the pikin, oh, this one, that one, no, we dey talk about am. You said they talk about Korah, they talk about people matter. We all na the same game, we dey the same field. So also I see your video, then I talk about it. You get my point? Then I talk about it, then you not become to, you go dey cry. I like this matter because as I dey inside this, my anger dey increase, I dey provoke. Okay. I ready to press on for this woman head. He say he ready to press something for your head. He say distance na barrier. He say distance na barrier. Me, I want see you and that your lawyer in court. Okay? I want to see you and that your lawyer. So Valerie have a father, a biological father, a Nigeria, Igbanke man. When he born Valerie. So he get papa. This life is strong, oh. So people dey this life, oh. So Valerie have a father. Okay, we will reach there when time comes. Oríṣiríṣi bẹ̀ láyé. He said distance. This should be for the girl for this one. Because anything come back, you know they talk anyhow. Number three, make I ask you, people small small girls, once you see say you don dey get bobby, you dey get something, when you dey, you dey carry, dey go abroad, dey go do ashawo. So because say you dey come do juju for here, take dey control. So Hey! You hear am so, Kele family. Wow, I say you kill your oyibo. He say you dey use small small girls say dey do ashishi. He say the juju wey you dey do for here, Kele family prove am wrong na. K-Losi, prove am wrong. Make sure you prove this man wrong. Wa gbe o. I wan see that your lawyer wey be say no know how to ask you question well. How matter taste am? I wan see am. Make him beg eh. Kele family, I wan see am. You think say na illiterate dey talk to? You think say na who no get brain na you dey talk to? This is the video that I analyze. You came up threatening me with a lawyer. Nine people wey know you for Austria began to contact me. I have proof and evidence. But before the time of the court, I'm going to do pay show on Saturday for the voice record wey you dey try use. I go first use am do pay show before the time. So have that and learn how to bear with it. I want prove people wrong. You say na me talk am. Say you buy your husband. This one na number one evidence. I want to prove you about another theory evidence. So now, pack all your evidence. Make sure you enter my pay show. Come listen about people wey know you. I don't know you from anywhere. I don't know you from Adam. It's after you threaten me with a lawyer. People see the video. The video you did, they come, they tag my picture to your video. So then, nine people began to call me. Say, ah, wetin you do when this woman dey threaten you for court? The man wey dey talk am, he no talk go there. He dey say, eh, those one wey dey Nigeria, they dey hungry, they give am 1,000, they talk rubbish. Eh? People come say you have to tackle first the person that bring you out. He come say no. He say na Vera. They tell you my matter. Me go still tell you say if they carry my matter give you, they no carry your matter give me o. Na your pride and your rake na im put you come place you for where I dey. Your pride and your rake na im carry you from where you dey come near me. Because when I analyze, I did not insulted you, but you come outside say you chop wish, you dey do ogume. That ogume wey you dey do, I go tell you say my heavenly Father pass you. The Almighty God that I am, the I am that I am that changes not. I go tell am say he pass you for morning, afternoon, night, evening, midnight. I go tell you say he pass you. You get my point? The thing wey they do say nobody fit talk to you, I go break your wings. And I'm ever ready in anywhere you call me. So stop ranting on media. Fine and send that to me. But make sure say you hold this very video wey cause problem between me and you. You don't ever ask yourself. So man, like, very soon one of the guys already see write me, oh, that some of them that your matter, the second video, your matter will come outside. Some of them will do. Okay. He said some of the girls don write am, the second video, some of the girls go come outside. This is the very first video. When someone accuse you from Nigeria, he show his face, you no fit do anything. You say you get document, you fit travel to Nigeria, you Nigeria citizen. Instead of Nigeria citizen, you no fit sue am. Now, Pastor Suleiman from Nigeria sue person for UK that day before the woman finally win the case. Kele family, what go here, boy? As you dey mad, this man say you kill your Igbo. He say you buy am. You dey use girl dey do human trafficking. And the babalawo wey you screenshot on your wall, me I be no know now. Or free cent when you say they threaten your life. Wetin concern you concern babalawo wey say they threaten your life? Wetin concern you concern native doctor? When you say native doctor they threaten your life, T-Boss, I greet you, my darling. Because I mean, they blast people. Anybody wey see they do good girls, go blast am. Now, I tell you, I like quarrel pass fight. I talk for a living. Talk. You go, see, your own don too much. No, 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 no. I no dey quick plan person like you, but your own, I plan you fully come. Okay. The whole family, I plan you come. You are so stupid. He say he plan you come, you no dey quick plan person like this. He say he plan you come. He say make they ask Oyibo when he make life better, you how you do am. If I ball lawegbe, how I no be Benin people, you better pass Benin people. Make Benin people buy you. You useless goat. What they make me dey curse Igbanke people when he good? Wow. Where Valerie papa? Valerie have a father, right? Where he papa now? Where he dey? Now question they ask. You know, so sabi sue people. And I know say me no say sue me join this one. Where is Valerie father? Where Valerie papa dey? I think say Valerie no get papa, or the way you dey talk am. So Valerie have a father. He Igbanke, he get papa. Eh? A biological father of Valerie. See, as you bend down, they look Vera nyash, eh? Now so people bend down, they look your now your lie. I tell you, say na me go expose you. You go cry me a river. You go cry me your tears and your pain. You go cry me your sorrow. You go cry me your jiggy, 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 jiggy. You go cry me your pain. The date and everything is there. The first video I did, I played this record. Meanwhile, that record, this video, they don do am before me use am do live video. If you never do am, me no go fit play am on my recent video as I dey play am so. If this record no dey exist, this video no dey exist wey this brother do, I no fit use am do my own live video. That means the man don do the live video before me use am do my own. Madam, I go tell you say I be Ijaw. I be Ijaw. You say sabi make problem. I go tell you say me go put you for power. Take do gbege. See, make sure we go to court. Pay show loading on Saturday. Buy ticket, guys. After you kill that, we all at the same game. We dey the same. White man finish. After you kill the white man. Wetin make you go carry your agbo boyfriend wey dey supply you dead body water? Hey, woto woto. He say wetin make you go carry your agbo boy wey dey supply dead body water? Kele family, I tell my man na. They no dey tell me this one. Oh, share this video, give me love and like. You go hear when wagbe o. If na person advise you, I beg the person, God go bless you o. I tell you yesterday say e good make person dey go court, abi this morning. I tell you say e good make person dey go court sometimes, so that make we dey know where for the wrong and where we for the right. But if you no fit talk to this man video wey me see, wey me take analyze my own video, you come dey say na me you wan sue. I'm ever ready. And the second one, when they take call me, when you take threaten me about lawyer, say you wan sue my enemy. Now people for Austria begin to call me. I don't have anybody in Austria. I don't have a friend in Austria. I don't know this lady Jessica. I don't even know the women that called me. But based on you rant that you want to sue me, that is when they call. They began to bring your details. So I want to play all the recording. Thank God you know about the 80 something record. I want to play am for pay show. So make una come hear by una self how things take waka. If na me dey lie o, if na the recording, no be me do am o. But the one gbogbo wey they take call me, all the proof and evidence, I have it on my phone. So Kele family, where they dey beat person put for truth, me, I wan see am for your hands. Me, I wan see am for this Western world. Where you for live, who accuse you say you dey use dead body water dey buy you kill your oyibo? And people wey dey know you for Austria, how the thing take transfer for your late oyibo? The one wey me come take talk back, he say the murder he husband. Madam, see who say he murder your husband, say you kill him. You no fit do anything. The Jessica wey he tell you about your life history with audio recording, you no fit do anything. The Jessica when he finish you, he say all this recording, I'm sending it for you because of evidence, so that any court wey they go, me, I will have my own proof. You no go, you no go talk. I'm going to play that audio now. They give you pain. I beg, enter my page show. Cut the audio, the record, that record, cut and go give am again. Say I really play am o. I go tell you say your threat no get shit gbanganga for where I dey. Tell am say I play that page show. I really do. I'm going to do about 3 to 4 page show because the audio many. So my people, I dey my house when they call me. It's like when I dey live video this morning, people called me. Some people even give me, one lady even give me details this morning when I dey my other page. So fake life family, you will cry me a river. As far you no fit sue this man when me take analyze video. Let's go there. I mean, I want see that your lawyer wey no dey ask question, wey no dey ask you, why, how come you take get problem with this lady in Germany? What happened? Since he no fit ask you, no problem. Who go ask you? Judge go ask you if we reach there. Wow, shameless idiot. Oh, alakaosa. Debtor. Debtor. Call you all of them for the page show. If na me call you debtor, did I know you before? Did I know you from Adam? Call you all the debtor, how you take the whole money for this house, Corona take come, when you no fit pay. Call you all of them now. Why you dey run? Call you all of them for the page show so that you can still cut it and go and give to your lawyer. Add and join the one wey you get. Stop complaining, stop shouting. I say nothing dey bro. Anything wey pan and witch. Anything wey pan and witch. As far you no fit sue this man. Because na him dey supply the body water. As the white man die now, now you do finish. You can't go marry am. Hey! So, oh, you have a boyfriend. Have a boyfriend. But people, now you dey lie one thing. I want to think all of them come outside. You don't see end for there. You don't end for there. Make I just tell you. People children so when you say you take dey do prostitution, they collect steady dead body water, take dey do juju so and so. You hear I say people children wey take dey do nene dead body water wey take dey do, you hear am? Vera say you use it, madam. Let her ready because me and you for this social media. Wait. I don't see for you. I say I go lost you for Ghana. Me, I lost you when Ghana. Ni ke do mu wa ru we say I lost you for me. Wow. Wa de ye kwa. Wa sara. So you no fit sue this man, and you are a citizen of Nigeria. K-Last family. You no fit sue this guy. So na me you wan sue. Me I go dey shake. What? Get what? I go punch you for yansh. Well, mena orue. On one yeda. One yeda orue omo tete. Omo tete orue. Wori da. Ologogoro jaga jaga. Everywhere pepper soup. Everywhere pepper soup. Baby, give me one bira. Everywhere sababa. Everywhere stew. Everywhere come mede mede. Everywhere sabele mede. Wow. Do what you want to. If I come naked for my head, come naked for my chest. Don't find me your way. Come knock something for my chest. Did I know you from Adam? Did I know you from anywhere? No. Come naked for my chest. I said, don't you know, don't fair women, women. See, I'm ever ready. Chest out. Knock on. I'm waiting. Time dey go. Bear. Me, I use my head. Take raise you. Ni ye we saloto. Wow. Who be your mate? K-Last family. I beg. They cut, cut here. But if you no fit add this video join, that means error dey. Say na people. Forget your own. So me, I wan help this all the whole people wey dey online. Because you don get free wifi wey you dey use. Okay. So you feel say na this, as even na Nigeria here you dey. I sure say free wifi, you know say free drink dey worry. E dey worry. E dey worry, my brother. E dey worry. Nyaga nyaga. Wow. So, I for this brother, this video, you no even fit sit down. As you dey sit down, dey rant, you no go sit down do video. Wa gbe o. I wan see that lawyer wey no dey ask question. Since na your lawyer be your judge for court, I wan see am. You understand? I wan see that your lawyer wey dey judge without no judge. Your lawyer na dey judge everything. No problem. I see video on social media and I analyze. I don't give a damn. You never analyze person video. So you never analyze person video for this social media. You never analyze person video. You are free to analyze any fuckable body video. K-Last family, you never analyze video. My people, if you want to hear the real ogbonge from K-Last family, una wan know who he be. From the Aussie Smart, people wey know am for Austria. Enter my page show, K-Last family. Enter page show. Make you come listen. I know say that audio na your threat, and I go hook am for your name, woto woto. Nothing on earth no go make me play that audio for my page show. I go play am. Because why? I dey my house wey they bring am come give me. I'm in my house wey they bring am come. I don't know you. I don't know the people. I don't know them from Adam. I just sit down. Then they send it for me. They called me because of when you were threatening me. So now you bring yourself come outside. So you need to first carry this man. Make sure say you go ask a question. With your data wey you dey use over there, come Nigeria here, whether you go fit get free this. But I make I tell you, the money I take dey buy data alone, take dey enter social media, I dey work am, I dey sweat am. Yes, you open mouth, things, where you just enter your mouth, you just carry dey talk. My people, make I tell una something. Make I tell una something. Avoid people like KO family. Okay o. When you say go come meet you, come dey say, hey, carry my pikin go abroad. He's the only daughter or whatever. Say because he wan make greener pasture, wan make a better living. People like KO family, abi K-Leg family, they no be better people. They go If you even hear of the K-Leg family, wey call the court today, now if I even talk and say, people other than KO family or K-Leg family, you hear yourself. Now the man fit even talk am because you don get K-Leg like this. Your name don K. Ememuwe Okene. You hear am? This is the video that I analyze. K-Leg family carry me to anywhere. I'm ever ready for you. Kele family, you hear the matter of human trafficking as you take dey bring girl dey come. You hear of how you take buy your oyibo. You hear of how you take dey use dead body water take dey bath. You hear of many, many things say that they even dey ask you for autopsy. You hear am? Maybe you no dey hear am. It's like you are not hearing it. So let's regardez là-bas. Wow, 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 défiant moi. Your pikin o, put am for ashawo, do prostitution. Ah. Avoid them. People like this, the same KO family, my people. Make una fit avoid them o. Na dead body water e take dey do im medicine o. Hey, you hear am? E say na people wey don kpai water, na you take dey do your medicine. You hear am? E say people wey don kpai water, na you take dey do your sham. This one enter. So make your lawyer, make e know how to speak English. If you no know how to speak English, make sure say you translate this video well. Make e translate am well. Wetin dem talk there. Or you go pay for translator. Because me, I'm ever ready. I go here, anywhere I go, I go here with this video. I don download them long time ago. I go with this video, man. And I go with all the audio they sent for me and people that called me as well. He can't pay. What defiant one? My people, man, give me love and light, guys. You never bath. Me, I know my right, my left from my right. I know my left from my right. If na me sit down, come lie all those allegations, maybe I hear the verse when I talk am. I for say, oh, sorry, na vaccination. Based on the video is here. Wow. Let's go there. Stop ranting on social media. Send the letter come. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, mommy. Good afternoon. I want to contribute. Yes, oh, The man Mabel, she's a big liar. Okay. You know what she said today? She said she sent that your video, the one you did yesterday, and the one you did today, she sent it to lawyer. Vera, today is Sunday. All over the world, no lawyer is working. No lawyer is A lawyer dey work here midnight, afternoon. A lawyer dey work for afternoon, broad daylight, midnight. Hey, Ataya o, mommy, we dey hear you. Vera, she said she sent it to the lawyer, and the lawyer said yes. This is the evidence she need, and this and that, everything. Vera, today is Sunday. No lawyer is working today because they need rest. Hey! That is a big lie. Jesus! It's a big lie. I say in Germany, yeah, today Sunday, they no dey open shop. So store no dey open, so office no dey open yesterday. Lawyer in Germany, yeah, don open. You can't contact them in Vera, weekend. It's all over. It's all over. So she said she sent it to the lawyer. No, she said she took it to the lawyer, and the lawyer said yes, this is the evidence she need. There is no way lawyer will answer you today. From Hey! there, I know this woman is a big liar. Oh! And if you taking the matter to lawyer, Vera, wait. If she has taken the matter to lawyer, why is she crying? I just tire o. You take matter to lawyer, you are the one that still crying. No, you no want me I play the record, I go play am for pay show. Vera, if you take matter to lawyer, relax and let the lawyer do his job. Okay. And because you take matter to lawyer, that doesn't mean you are going to win the case because your lawyer is not the judge. The lawyer cannot be the judge. Our lawyer So, and the judge, I tire. The judge will hear from the both sides with Yes. proof and evidence before the judge Before they will conclude, before the judge will conclude. His own judgment. Okay. Or either his own judgment or our own, it depends on if it's a man or woman before he will pass this, before he will pass judgment. Okay. So even because you went to your lawyer, that doesn't mean automatically you've won the case. I don't know the way and manner people behave. When they hear something about lawyer, they will want to wee on their body. Taking a case to lawyer does not mean you've won the case because the lawyer cannot be the judge. The judge will weigh the two cases. They will view the everything, the evidence both of you have before they pass their judgment. Okay. Oh. Okay. Because you take the matter to lawyer and say, I'm taking it to my lawyer. Is your lawyer the judge? No, it's not the judge. And it can never be judge. The duty of a judge is to view the case, the evidence in the case, and pass the judgment. You can't say because you take your lawyer to court, someone to court, you are bragging as if you've already won the case. I just tire. Vera, that woman has no shame. She said when she left Nigeria, I've said it before this morning, she must, either she she make it or she die. How? You married to Oyibo man, you didn't make it. This time you want to make it with Sarah. Hi! And some people are saying she's angel. Mabel is never an angel. She's not a saint. Any little thing, I will deal with you. I will do that. I will Let it continue. I'm here. Kelefan, I'm never ready. Sarah, let me tell you, if you see somebody for real, I'm telling you from experience, if you see somebody, you don't have to come on social media or be doing something that will, like, make the case difficult. Go off the person, let the judge, let the lawyer and the judge do their work. Okay. Clear up the case, go away from the case. The way and manner, the energy she's putting in this case make me believe she did not do anything because I know what I'm talking about. Any I need them, me, I'm ever ready. And since she have this kind of energy, let her go and face that man in Nigeria that brought all these issues. Take that energy, the energy you are using to, you take a case to lawyer, you are standing, sitting, you are shouting, you are doing this, you are striking. Wetin I dey do, I dey pay na. Wetin I dey do, I dey pay na. The pay show dey pay na. If you are doing all this, if you are doing all this, why is the point taking the matter to lawyer? You've taken the matter to the lawyer. Let them take the matter to the court. So stop all this thing. Let the court do their findings. Yes. Let them judge the case. Exactly. Exactly. I'm taking my lawyer say is this. You don't have to tell us what your lawyer says. Exactly. At the end of the case, at the end of the issue, everything will come out to light. Everything will come out. You don't have to be stretching yourself or doing all this shouting all over this nonsense. Bad Sarah. Thank you, my mommy. You enter class. Let me tell you, Kele family, I don't feel to stop ranting. See, I'm ever ready. If you use me, go ask of me. I no dey take oppression. I no dey take bully from anybody. With pastor and style, try to oppress somebody. I go mash you till you go shit hot shit. If I mash you, listen tongue. You get my point. When they no get come for my father, I make sure say I bring the father. Did I come and find your mother or your mother grave? No. Did I come and look for your brother or your sister in Austria or your brother they deport to Nigeria? No. I make sure say I look for as well. Since you no fit talk to this very man when he bring you out, when I analyze, I say I'm ever ready. That is your judge, your lawyer is the judge. See, we are in Western world. I no buy person. I no commit crime. I no get wetin I do you bad. I no come as I come lay such allegation against you, like maybe because you are a presenter, I'm a presenter, me I come lie for your head. Maybe people for hate you, no dey. I'm a presenter. I see something on social media and analyze. Then you come to threaten me with lawyer. That is when people came out to bring your details. Hello. Hello, Vera. Hello, mommy. Hey, come, mama. Eh, real life video, real speaker. He's on speaker. So wetin I want talk for this KO family? We don already carry Vera, my sister. We don already report. You don already carry the case go meet lawyer. So lawyer don tell you. So no need you go carry address of the person wey you go sue. You see to post am for social media. You say you know law. E no work na. As you don report for lawyer, lawyer no be judge. Lawyer no be judge. Lawyer go, e go tell you so, okay, so, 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 see. E go write everything for ground. Police go write everything for ground. You go go your house. You say you dey look for address. You go go social media. You say you dey look for Vera address. Okay, you get the address. You see they show the address, the everything for social media. Leave her. You don go report. Don go report. Leave her. Oh, dey with me. Leave her. Police do im work. Leave her. And make lawyer do im work. Make a judge do im work. No be social media. If you dey talk like this, no work na, my sister. E no be, leave her, make it. If you lie, you post. Your own dey with me as well. Go for Nigeria. E dey pain. I no get wetin you do for. No, no, those people, my sister. He post my address for social media. My lady, post my address. I know these nonsense people. They come, they call you, come, they fall your hand. He post am for social media. I go find am. I never see am anyway. For police to judge, to do their work. Wait for the lawyer. You dey post Vera address, say you get Vera address, dey post everything. E no work like that. I never see am. No, leave am. You know say na dem no law. Leave am make you post am. Ebue dey. You say you dey find your address. You come to social media, you say you dey find person address. Person wey you no get case. If you suppose know you get case, you for know your address. No, you don't need to come social media come dey ask na. Just tire, my lady. Leave am make you post anything. You dey show the address. You dey show everything come outside. Leave am make you show. Leave am make you show. Social media matter, you know, I no Leave am make you show. I no know. Leave am make you show. Una wey responsible, una still dey take una responsible till dey hide na, my sister. No, na power I wan show. I never see am, my lady. I never even see am sef. Never see am. Me, I see am. I go deal with you. No be all those one wey dey do no, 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 no. I never see am anyway. I never know whether na truth or not. Leave am, my lady. Leave Enogie on his wall. Abeg, they no be better person. What color dem do this? All this. Wait, my lady, oh, my lady, wait. My lady, wait, wait. My lady, wait. My lady, wait. My lady, wait. My lady, wait. Hello. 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 You say he post my address for social media. You say he post am. He post am. No, wait. He post. Una see my address for social media. You know, try am now. You want mad? I want this one. May I see my address? I never know. I never believe. This country, they no dey fool. They dey take their time. They read everything they want to. Oh, leave am. This guy wey dey go fit spend 4 years. E dey pain na that audio I go play am. Pay show loading on Saturday. On Saturday is my pay show, guys. Make sure say you come on that pay show. I never see am anyway. I never know whether he post am. If I go check, I never know anyway. You understand? You understand? So my people, anything you like, you post about me. That means you don't know law. That means now this pay show they pay you. That voice, I'm going to play it. If you put, you know this, don't do now. If you post anything about me, your own don reach my hands. You see as you dey stupid. Your own, e dey here. Your complete address, e dey here with me. E dey here. They don send a call this morning. As I do my video, first video finish. People dey wey still know you now. But if you fit post my, I fit post, I fit not post your own. You know say you don't know anything. Now that page show, if you like, post anything. If you like, show anything. Eh? I no dey show. Wetin me I want to get for you, I don get am. If you post anything about me, wait for me. And two, anything wey be say you want to, stop to dey mad. Stop to dey craze for media. Hey, oh, I don give lawyer. You never see anything. My people, pay show on Saturday. Saturday next week will be my pay show. Make una come, make una come hear everything about Kele family. Make I tell you, all those one wey you dey do no go well. You don see am. You post my address for social media. Relax. Relax. Post am for social media. No problem. Post everything wey you want post. Post am for social media. That means you no even get lawyer wey you go give. Because think say you get lawyer wey you go give, you no get right to show my address on social media. You no get right. No. Na there your failure for begin. You no get sense. And those people wey dey teach you, or tomorrow na Monday. Me sef, I go tell you say khaki no be leather. I tell you say this problem, anyhow you need, I go give you. If I see my address for social media, na there me and you go get problem. Your own dey with me, I no dey post anything. But you go get problem for my hand. You dey craze. Wow. E dey pain you. Hello, my darling. You dey ask me question. No, you get what you say, they find your address, your full name. So this one, I no dey too much dey watch am like that. Okay. E dey show something, everything wey you go report, e dey show. I think maybe na your address na e dey show. Abeg, abeg, if una see am when e show my address, mama, abeg, una cut am for me. You hear me so? No good. You, my lady, no. You see am when e show anything, I no want they say, they say. If una see am post my address, I need am, una cut. Go watch video wey you do this morning because e dey show everything. Okay. Go watch am. Okay. And if na person come find your address, your detail, e no good ah. Okay. All this social No, that one no dey pay. I all dey with me as well. My lady, no worry, no worry about that one. No worry, no worry, my lady, no worry. I no believe. If una see am, my people, una send am give me. That pay show is going to hold on Saturday. I'm going to play everything. Although we no fit play am finish o, because e many. So I fit tell you say, We go do about three to four page show for your head. So let me dey tell you now. If e be say you don carry matter give lawyer, relax and make lawyer bring paper. You don see my address, very good and fine. I'm ever ready. As they take give you, una say they say give you my own dey with, if as my own dey with you, na your own dey with me. I no dey fear any bagger. If I see say you post my address on social media, you wait for me. If I see say you post my address on social media, you go wait for me. That means you don't even know the law. That mumu wey you dey carry dey go, you no even know law. You no even know law. That means that your mumu or the way they carry dey go. Na very stupid somebody. You don't know anything. You get my point? I bet if una see anything about my address, una send am for me. You dey mad, I show you only the show man. Vera, she did not show your address. No, make show am now. If you show am, that means you no know law now. You show my address. They no born you well, Kele family. If you show my address, I go deal with you. Mercilessly. Mercilessly. The kind thing wey I put for you, and now you go pay me, or even, you even sell your children, pay me. You go sell your pikin, take pay me. If they born you well, me I see such thing. Me I see am. You go sell those your children, take pay me. If I see anything, I'm not going to post anything about you. Since you don't know law, wait for the law and let the law judge. Wait for the lawyer, let the lawyer do their work. Stop fooling yourself on media. If I see any of my thing on media, you sell your children, take pay me. Wa gbe o, did you know law? You sell those your pikin, both one we both for book no ya asame. If I see my address on media, if they born you well, you sell those your four children ya asame. Yes, that is if you post my address, you sell them to Austria government. You can pay me. That means you put my life in risk. I go deal with you, nyanga nyanga. I don't get time to dey rake. I don't get time to dey brag with you. I will do this. I've got a lawyer. I will sue you. I will sue you. No, let's wait till the time. I hate rubbish. I say you sell your four children, take pay me. You go sell the two wey born for you, bo. You go sell the bastard wey you born. You take pay me. You dey mad. Person wey be say e talk say you kill your husband, no fit swear. Ah, if you fit remove one of my leg, you dey say it's like me and you dey drag now. You dey drag me, I dey drag you. Wan hold my leg, I go leave my leg make you hold am. You lie. Shishi. Ah, if I pay you penny, you know say no be Vera. I wan see that lawyer wey you get. Since your lawyer na him be judge, I wan see am. Since your lawyer na him be judge, when you wan conclude, I wan see am. I have proof and evidence. You dey mad. I will play your recording worldwide. Kill yourself. I want you to hang yourself before the court today. I want you to hang yourself before the court day. You don't see where I be partly Benin, partly Ijaw. Don't dare me. Don't dare me. If I see my address, my family address on media, Kele family, wait for me. My address have never been on social media. Go ask Africa Jama last lady. He say he get my address. Also, I get you. But I not publish until today. He dey. Now like this, he dey do am. If you try and post my address and I see am like this, you sell your four children, you take pay me. Because I've never posted anything about you. I've never said anything bad about you. I'm not the one that said you killed your husband. The person that said it, I have the proof and evidence. So you have to wait for the judge to decide. You don't need to post anything. My privacy outside. If you dare, you sell the two pikin wey born for you, bo. You go sell the two wey you born for blood, you take pay me. That I swear. No dey tell am, leave am. Then you go see me. Hold. You go see me. The mad. What is your problem? Post anything unpostable. Post anything unpostable. That is not no law. Wait for the judge to decide. Kele family, if I run for your case, down, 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 remove my name for Vera television program. If I run, or I apologize, or I run away from you, ha, I will see. In fact, hey, please. This is my number one proof. The Chris. As you get in my house, I get your own. But your own so not be so. Okay. Too many bad people, you are, Yes. He say make you first comot something for your own. Before you start comot something for people, first comot for your own first. First comot for your own first. Are you mad? Hello, mommy. Where me? Oh, mommy, how you doing? Happy Sunday, mommy. Hey. Oh. Hypertension wan kill me. I dey here, I'm never ready. I'm never ready. Wow. You no fit sue this man. This man here, no fit sue. You no fit sue this man. You are so shameless. I will disgrace you. I go pepper. Oh, mommy. Eh? Eh. K.O. family. K.O.F. Abi? Eh. K.O.F. Killer of Father. So why your father? Why you no go report or come papa for the boy wey talk am? I tell you. I tell you. Police for am. Eh. K.O. family. Wow. That's my address. Prophet Jeremiah go sue you for assassination of character and assassination of character. K.F. family, K Olosho family, woman trafficker. Why you no go reply that guy? I tell you. Hey, I better wait for your court, oh. Agbe Olosho, we quarrel. Abeg o. Abeg, I dey wait. I dey take my cold drink. Ah, I dey take my cold drink. I never ready. That one wey you go go sue person, say you in court in 3 years time. Mumu. Na that pension dey pay you. You no go go. I go play the record, mommy. Pension on Saturday. You say na me lie for your head, so I want to tell the public how everything transpired. I go play am. Pension load, you enter the pension, call record, give your lawyer. Me, I don't see wetin we dey tell us for tell body. I think I just, my grandfather for show wey dey drive. Now, Papa Table for show, my grandfather, you know, dey carry food o. Food. Papa. Eh? Get that family. No mind. That my grandfather dey carry food from farm o. Me love and like my beautiful people. Say no to oppression. I dey always dey tell una. Say no to oppression. When you are on your right, stand on your right. Don't let anybody oppress you. Get your family, make am go burst your bubble. You say you get four house. Eh? Me, I get eight house. Eh. Na to come social media, I get 20 house. Na im dey add people. Na to come social media, I get 15 house. Na im dey add people to talk. Anyway. Monica get two house. Eh. Monica enter UK, never reach 1 month. He say he get two house. Monica get two houses. Tell her, you say you get four, me I get eight. You dey craze. Huh? No, only you dey get. Bring the paper, make we see the rest of the, bring the document, come out. Oh. Make we see. Oh. And the Austrian government know say you marry this girl. That's why we dey house. Austrian government know. They don't say you marry her when they collect that tenancy. Eh? Tell them family. Mommy, oh, mommy, mama, oh, mommy. Mommy, you know wetin dey happen? Mommy, you know wetin dey happen? You know the latest? Matter don war war, mommy. Oh, trust your daughter na. Kel, you know this girl wey be Valerie, wey e dey with her, that black girl. The girl get papa, mona call here gist. That one another pay show for another day. I said that we don talk. Kele family say Valerie no get father. Valerie biological father dey alive. Oh God. Kele family, you go only put yourself for problem. No. All your details about the The Valerie. Pesho. Wey go dey thank Sarah? Because if no be Sarah, you go see the way she sell cloth for life. Oh, na me tell her how to dress o. Huh? If no be Sarah, you go see the collect slap from those children for that video. Useless petrol boy. Jobless boy wey no dey work. Kelo family, I'm waiting for your court day. I'm ever ready. I die here with this video. This video. You say you inherit from your oyibo. You still get live video dey find money. All your children now don enter live video. Eh? Because you dey outside, nobody dey outside to go report you to government. Who come born Valerie? Oh, he say Friday. You say who come born Valerie? Valerie get papa. Although Valerie mama don late, everything will be on page show. The father, he dey alive. He's a black man. Safe and sound. Safe and sound. You go say make your husband come fuck am. You go tie towel. And you say your children dey enter the page, dey watch. You no see that, you go report it for hospital for child abuse, defamation, and assassination of character. Useless KO family. We see you go the next 3 years, this year. Thank you, mommy. No mind now. You cannot oppress me. Oppression is not allowed. Never. You go tell your lawyer so. Wetin come happen? Huh? Wetin come happen? Now let your lawyer dey work for weekend. Thank you, mommy. Mommy. No worry. Thank you, mommy. We dey wait. We dey wait. Who be Vala? Who call Valerie? He say na God. See reply, say na God. I will tell you about Valerie father and Valerie mother, the name and everything. Vera get lawyer, forget, mona rest. I no dey chat my office social media. Your lawyer dey collect insurance money. Me, I insure cholesterol for my house. I insure tell me. Na this brag, na I put you for problem. I insure tell me. I insure everything. Why you no come insure your toto? You just dey fool yourself. My woto woto dey enter your body. I insure tell me. I insure tell me. I insure. Insure your toto join. I insure food for my house. I insure plate. I insure my toilet. You dey craze? No, no, you sabi insure. You no insure that food, no boy. Prick. You no go insure am. Why you dey talk? You no dey let the boy prick. You no go insure him prick. In case you go find one day for your head. Where you go use for hospital? You no go insure him prick. Idiot. Thank you, mommy. Idiot. Thank you, mommy. No mind. Sarah, write down. Okay, mommy. Thank you, mommy. Thank you, mommy. God bless you. No mind now. Na yeye person. No mind now. My people, they say who call born Valerie? That one go be another day matter. KLF family, I dare you to come outside to swear. If Valerie no get papa, if Valerie no get father, I command you to come out and swear. If you never see Valerie papa for eye, come tell the public. Hello. Hello, boss lady. Hey, oh, actually, for your day live video, this speaker. Okay, good evening. Oh, I dey hear your update, oh. Okay, dey hear you. Who, who, Yeah, man, who be this one? Say, wait for the, who they call, they call. Wait for the call, wait for the call. You know, say, una don see they come again. See, Ijini. Where this one, they +97, I am Bolane. See this one. Oh, me, I no go show person number. Me, I no go show people number. When I see person number, when see they call. +97154252963657. Agbonfiu wene, he can pay. My people, Valerie, Mona call here. That one go be topic for another day. So Valerie have a father, biological father. You know they let am talk to a papa. No phone, no call, nothing, nothing. Dubai, okay, Dubai. Ah. This one don chop shit tire for Dubai. I no be Dubai, dem for dey chop shit. Ah, shit don enter this one brain now. No, na me the boss lady dey waste my time. Ona this Sanwa on a long time. Na Dubai dem for go dey chop his Sanwa. Ah, Dubai. Oh, I bet me I forget this. I don chop shit and drink. He don drink piss and isan and shit, poo poo. He belle don full, so no need for me to waste my energy. Let me go direct to the matter on ground. My people, another topic, Valerie have a father, biological father. Yes, na from Igbanke as well. Mama Valerie, that black girl with her, he have a father, a mother na black, while father na black. So that one go be topic for another day. And question wey I want ask you, Kele family. Did you know, have you ever meet Papa Valerie for eye? When you dey alive, you fit dey alive, they'll say you don kpai. When you have a children, people go dey tell your children say you don kpai. When you have a children, you go dey tell people say Valerie no get papa, no get mama again. Valerie have a father. The father just contact me. So we talk. You understand? He say, make I ask you, make you come swear if you no know her face to face. If Valerie no get papa, as you take dey do am, make Valerie no dey talk to am, everything. Is that true? Am I correct? That one another topic for another day. Every day your secret is coming. Every day, every day. My phone, my ear don full. My ear don full tire. So you get my point. As you bend down, dey look Vera o. Na so people bend down, dey look you long time ago, waiting for this day to come. Waiting for this kind day to come. So only thing wey he say make I ask you. He say make I ask you whether you no know her as a father of Valerie. He say Valerie have a father. Valerie get papa, and you know him mama. You and him mama no be just a friend like that, but at a time, you know everything. So my people, I beg, Valerie, you get papa. Not let Kele family deceive you. You have a father. You have a father. Yes, Umera. Father is not dead. Your father is not dead. Your father is still alive. You know, although they are protecting you not to watch social media and not to call anybody, blocking people, but you still have your biological father, your papa wey born you before your mother later late. You have papa. So my people, Kele family, that topic na for another day. We get matter we want ask you. See, what is my business? It's my business because he come on social media and say Valerie no get papa again. Because of matter wey use body. If una want know about Valerie, Valerie, right? I go still do the video either on page show or whatever. Make una come here. Wetin dey happen? Yes. Ah, Valerie get papa. Many, many things una go hear am. As him mama, wetin happen to him mama, everything una go hear am. Because when she dey talk, as she no dey talk, and you no dey talk the full details. E dey talk and reach half, half, half. How Valerie take get person when he carry am? How Valerie take get something wey make this woman wan adopt am? I go let una know. Yes, I dey my house when they call me. Una go know about that black girl, Valerie. Una go know about am. So, my beautiful people, Kele family, better dey look Vera own o. Make sure you sue Vera. But remember, Valerie have a father. Valerie biological father, you know him. Please, let that man be. Hello? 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 Hello, I'm on live video. I'm hearing you. Yeah, boss lady. Good evening. Good evening. It's on speaker. Hello, boss lady. Yeah, it's on speaker. We are hearing you. Hello? Hello? Hello, we dey hear you talk now. We dey hear you. Say, don dey cut. I beg, if you no know wetin you want talk, I beg, no disturb me. So, my people, you know Valerie father. So, that one go be topic for another day. Kele family, as you bend down, dey look my own. Na so people bend down, dey look your own. Anywhere you like, carry me go. And me, I'm ever ready for you. I'm ever, ever ready. Hello? Hello? Hello, we dey hear you. Boss lady, good evening. Good evening, we dey hear you. Talk. Yeah, I dey hear wetin you dey, your program, e make sense o. We dey hear you. Thank you. Continue. E go good make you go find work. I know say your talk no fair clear. Na make me, I fair know say you fair. In Igbanke, the voice very clear. Clear say na Igbanke. You no go, Kele family say he study laws. Only one study nurse, only one study judge, only one study lawyer. Me wey no study anything, na Facebook when I dey dey 24/7, na Kele dey dey. Today go say he get accident, tomorrow go say Toto Muko dey inside. Next tomorrow he go say he get eye problem for live video. Wow. You know say na work I dey do so. E dey pay you. You say me I go find work. If I go find work, where I want take wait for the court date? You want make me call dey go work, make me forget court date? Are you mad? Wetin I dey do you? E can't pay. So make me go dey work, me and leave court date. Oh, we die here together. We go to the court fete fete. Yoruba call am tefe tefe. We are going there. We are marching forward. Hallelujah. Amen. Kele family is going to court. We are ready. We are going to court. Hallelujah. Amen. Kele family, you get ready. I'm ever ready. You just see short you. You go see toto, see toto. Your head go cut the two poko poko like the day when you don't hold. You never see problem. Oh, we make I go work. Me, I work forget court case when you all dey come of recent. I get two body. I want to put body for the court case. Wow, wow. You want to see me, make me not go court again. Mona say na me wrong. I'm ever ready. I dey here. He can't pay. Mona come say na me not ready for court case. Say I don't wrong. Oh, we dey here till the court case. We go there. Cool. Let's regardez là-bas. Okay, finish. Then you come delete the man, kill her just like that. Hey. With poison. Man tell you, the family of the white man wey you go poison kill so, they still dey find you. He said the family of the white man wey you kill so, they still dey find you. May you go bring up to autopsy. He said, may you go bring autopsy. Wow, wow. Shame on you. I go do the pay show. Pay show on Saturday. I'm going to book it. If you want hear from yourself, go hear o. If you no want hear, dey there. If you want hear, you want know the truth of Kele family. Wetin dey cry put, go to pay show. I want to play it. I will leave it. You go dey play, una go dey hear am. Although we no fit finish am one day o, I tell una. But people wey no want for Austria, e dey there. So come and listen. Yes. I'm ever ready of your court. Make sure that day, hey, I'm ever ready for court. You get my address, I get your address. You post my, I no go post your, but I no go tell you wetin I go do you. Dey mad. Now the people dey call me about you. People know you now. They are, you get my, I get your own. So stop fooling yourself. You get my, I get your own. Stand when they send a corner, send a go the other side. So, wetin kill your pikin, they wan know. Okay. They wan know, no dey hide. If you call yourself woman wey get mind, you sabi to dey think people matter dey come outside. Provider. You dey hear me? They no know small small girls wey dey go do ashawo work, dey dey do different things. So make you wey dey carry dem go abroad, say you dey help people, they go dey tell you thank you for here. You no know say the evil wey you dey do over there, e high pass the thank you wey you dey do for here. So you call yourself KO family. Okay. You dey call yourself KO family. You hear am? Wow, wow, not a man. So it is if you don't talk of course, I go play your recording. That one na sure banker. If I no play, I no go see sleep. If you like, go give all of them to judge. Even though judge contact me, I go play am. I'm never ready to play your recording. Ebwede. Never see anything. Hello. Hello, boss lady. I dey hear you dey talk. Yeah, good evening. Na me, I wan contribute for the program now. Okay, we dey hear you. Your mumu don too much. See the picture, Ozu. I don already show your picture. I know say na you first call, you go put picture. I don already put your picture already. No see you. I don already put your picture. You fool. Na you call even mumu pass. See am. Now you call even mumu pa, no be you be this. See am na, you see you. See am. Now you first call yours now, then see you. You wan call even call now, you go put picture. See am. No be you be this. E too much o. My mumu too much. Nobody go fit threaten me for court case. We are going there ever ready. So far, you first of all call me boss lady. Very interesting. Go call your sister or your cousin, make dem dey call from Nigeria. I go play the voice recording in Pesho. Pesho loading on Saturday. I go play am. Iyape. Na different, different sets. Now I wan play. Three to four Pesho for your head. So I be mumu, but at the time, you can't deceive me in court case. You get that? You can't use court to threaten me. Wow, I will go to court. I'm going to court. You still dey make mouth for social media. Why you dey make mouth? As you don go court, let it be. Who is the father of Valerie? Who be papa of Valerie? Valerie get papa? Did Valerie have a father? Valerie get papa? So Valerie have a biological father. E can sweet o. But no fit tell us say Valerie get papa. What a shame and a disgrace. So my people, so my lovely people, na so e be, my people. When I share the video, guys, oh, I get call. Yeah. Call back. Unless my phone dey ring. You get my point. Come up for here. Now the comot now. Get out. So my people, give me love and like, my people. Okay. So my beautiful people, let's go to court. We are ready, ever ready. Kele family, make sure you shut up your mouth. Make sure you no let me dey hear your voice for this thing. Only wetin you go do now, you dey go lawyer, abi? You dey sit down for live video, dey cut all my video, dey give your lawyer. Make sure you dey cut all my video, dey give your lawyer. No dey talk again, no dey brag. If I see anything about me on social media, yeah, I walk anywhere. Good evening, good evening, mommy. Good evening. Hello. Oh, okay. Hey, come on. Hey, block her. Block her. Okay, okay, all right, okay, okay. So my people, you don't even block this. If I say I don't block on you, I don't block on. You don't even block yourself, I think. So my people, na so e be, Kele family. Make sure you go to court. Make sure you get ready, go to court. Yes. Stop fooling yourself on social media. No dey fool yourself again. We no wan hear. E can pay. Hello. Hello, hello, Vera, the boss lady. Hey, AKA mommy. Social media idea. People wey dey call, dey cry. They dey cry. When this matter come out, when that MC, ladies and gentlemen, come accuse K-Leg family, why she no sue them to court? Why she no sue the guy to court? Na analyze, now you analyze. I tire. When she come out and say, I will say anything. KO family, you talk say you be nurse. Since you be with me, there no one day when you talk say you go work. You go to social, you don become social media. Jesus. This presenter. Person wey talk say, I'm a nurse. I study here. I did this here. Many of you wey dey talk say, many of you wey dey talk say she dey speak good English. Maybe you people are illiterate. That's why you don't know what is good English. Hey! Illiteracy wey dey worry most of una na disease. E many o, na disease o. Na this social media we dey wey MC, ladies and gentlemen, talk say na dead body water na e take dey baff wey e take dey give you. Hey. Una blind. Ask me. Na that one I go beat and put for the presence of judge sef. Yeah, well, that way lawyer well. I'll beat for the presence of lawyer. Talk say you dey the another country, say you wan see am. I wan sue. KO family, go and buy better cloth for yourself first and for your children before you dey talk or sue anybody. Better cloth, children no get laba laba lobo lobo. Hi. Hi, hi, see. KO family, go and do better thing before you talk say dey sue. You think say na Nigeria you dey? No, it is say na Nigeria they wey go use toto and 419 take do am. Me, I'm ever ready o. You dey say na Nigeria you dey. This thing wey you want to say na social media na you for see this thing. Abi she enter your family go collect am. Na social media out there. Leave her, mommy no dey advise am. I study nurse. Mommy no advise am, leave am. I study nurse out there. Mumu, see your puppies, dem dey run, dey cry. Na so people, some of una, I no know the kind of brain wey una get. Okay. That family, they don deceive una. Una no dey get sense to know say that woman na the most pretenders. Mommy, no tell them. Mommy, no tell them. We must go court. And if the court paper no quick, I go beat it till the court paper come. Women, you never go ask African Jamal say wetin I do. You be fool. No family, that court paper, if you no bring am come, Ogumba go buy you. Amen o. More my good people, more dey put amen. E go buy you. I'm never ready. If that I go give woto woto till the court paper go come. Na she, na Vera talk say you, na Vera na come social media talk say you kill your husband. Eh. Na Vera na talk say you use dead body water dey baff. Eh. When you come out on social media, dey accuse Jeremiah. Eh, your brain dey turn am upside down. Eh. Say Jeremiah kill your brain upside down. And the same way when you talk say na Jeremiah na kill your mama. Eh. She don forget. Family, you dey really stupid there. You dey very stupid. Go bring court paper, mumu woman. Hey! My sister, me I leave you. Thank you, my lady. Eh, wetin they call you, you idiot? They say Vera. Fear not let you talk anything in the presence of judge. Why you dey carry headache for my matter? Eh, I no fit talk anything in presence of judge. Why you dey carry headache now? Judge dey hold AK-47. Judge now. E dey pain una say I say I ready. No, e dey pain them, you know. Oh, you no know wetin dey happen. Oh no, you no know wetin happen now. They don know say Caleb family don fail. You know they say person fail woefully. Because we suppose fight, you forget. Caleb family go beat you until court date reach. E agbueti that court, all your record I go play at that court day. E go, e no go. I dey wait for your court day. Make sure say you go. Wow, wow. I can't fit talk in presence of judge, I no fit talk. So far you bring the court case, we go. But one only thing I know, NC, ladies and gentlemen, video. Na be my evidence. Wow. When you say Jeremiah, your pastor Jeremiah kill your mama, you don't forget. How can you accuse somebody of murdering? How can you accuse somebody of murdering? NC, ladies and gentlemen, say you kill your husband. Oh, who bought that for where? Who kill a bewa? Give me that recording. I beg you with that phone, me I take dey play that national anthem for am. National anthem of Caleb family. Ogbota for ewa. Caleb family. Buy your husband. National anthem. When I see for social media, I was so sure say, black women don dey kill Oyibo. Now analyze. The national anthem. Caleb family buy Oyibo. The recording is with me. You dey craze. You can't change anything. You can't. Now they play your national anthem for your Lord. Oh, Eke, Eke, oh, family. The boy in Nigeria say, family, go and sue the guy. If you cannot sue the guy, you are a big fool. Kelegi family. Mother, give her answers for me. You say you dey mad. I go give you woto woto the judge K date reach. Wow. Say, e be, don use bleachy, bleachy take spoil body. Me, I dey play your national anthem for you. My people, I just want to talk something. This one, when I see am for social media, it dey touch me. I wan make this very woman that they call KO family understand say nobody get metropolis abi whatever, eh? Towards social media. Yes. Or monopoly towards social media. You are right, my brother. God go bless you. Anyone see just see person dey do something good or nice or whatever, your own na just to dey come social media. If anytime you see somebody doing something good and nice, your own na to come social media, come dey do pa, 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 pa. Na that one go beat you good. Now, man, na KO family abi whatever you call yourself. I don dey follow you for long wey you take dey do all this rubbish, dey talk to people anyhow. Me, I say, I don dey follow you for long. Now, in truth of the matter, make I ask you this question. My people, more like here, wetin make me dey wan argue this one? Where your husband, your Oyibo woman, your Oyibo man, wey comot you comot for suffer, wey comot you comot for suffer, where e dey? After you born children for the man, you know say the man don get, you get, he don get, he get money and property. You come do finish, poison the man. Ha! When you poison He say you come do finish, you come poison the man. Your national item. Wow, wow. Wow, big matter when I see for public. I beg, make sure you sue me, oh. Oh, woman, I sue mo go here, boo. Ogun must buy you. I'm never ready. Sure? I'm never ready, oh. Please, pray show on Saturday. Family now dey ask you of autopsy. He said the family now. You begin dey hide up and down. He said the family now is asking you of autopsy. You begin dey hide up and down. Hey, hey. And really, really, you were really running away from this brother. You lay me we were. This one of my evidence, I don download that. If you like, go all the social media, go delete all of them. I don download my own keep. In fact, record am again with my phone. Make e dey inside my this thing gallery. My main problem. You don see were. I go tell you say your madness dey learn. You dey sleep now, you dey here. Comot for here. You dey sleep now, you dey here. I go pepper you out to the court day. I go pepper you, pepper you. Go look, go ask wetin I do African life. You guys say, "Where?" No, bring the court paper. I'm ever ready. Me, I dey play your national anthem for you. That one na point number one when I dey ask you. I dey ask you. Because na people you sabi dig. Now, I wan help you dey dig your own come outside. Because He say na people you sabi dig. Now, why help you dey dig your own come outside Ogun gbu, eh? He say na people you sabi dig. Now, you wan start to dey dig your own. Oyibo wey you born two pikin for, how you do am? Make una come hear the remaining one for pay show. You dey do pa, pa, pa. It's also you call yourself lady. I don't understand. Ha. Anyone wey get your mouth, as your mouth no get basket man, you just dey fit anything dey come outside. Make me first ask you. Your husband wey you marry so, KO family, that white man comot for suffer. Where the man? Wetin you do the man? Provide the autopsy, eh? Give the family people. Wey you take poison the white man, die, the innocent white man, die, poison and die. Provide the autopsy. Kele family, when you provide the aid, or when they are looking for you, provide am. Till your lawyer deaf. If you no fit translate this thing, people go translate am for am. Since your lawyer, MAO, or my lawyer, beg him, who, or that me, lawyer, beg him. Since the guy no dey use am, say go sue for this my own. In fact, glass go work for am. If you no fit dey work for am, for dey craze. Liar. Your audio, I will play it. Nothing will make me not play your audio. Your audio, I'm going to play it. Yeah. Then number two again, the babalawo wey come online recently wey dey blast you. See the babalawo. See the babalawo. Come post am for social media. See the babalawo. KO family. See the page. See the babalawo. The man dey tell you what now, you come begin dey say na do this or whatever. The man dey tell you, Oh, but na so medicine dey do up and down. Medicine. Papa Valerie dey alive. Kele family, Papa Valerie dey alive. Give her Valerie. You, Papa Valerie is alive. Oh. Papa Valerie is not dead. No man go dey alive, you go say he don kpai. Papa Valerie is still alive. Leave am, make carry pikin. Papa Valerie dey alive. Where? Your nation, e go dey come out with what I dey here to disgrace you. Your ogume, your juju. Ah, if you do anything for my body, call me fool. If anybody dey fear you, me, I no dey fear. Na so African last lady that time dey do gbe, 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 to oppress people. Na me place African last lady where e belong. Monica dey run dey go. Na me place Monica where e belong. I will place you to where you belong. Since you don't know the right way to fight, I will teach you the right place to fight when you have problem with people. I will direct your head to that place. Wow. Are you mad? Papa Valerie is still alive. You lie that Valerie no get papa. The way Valerie talk, boy. Valerie have a father. The man is from Igbanke as well. Mama Valerie is from Igbanke. You claim her to your own because of something wey you want gain. You go hear word. Relax. You go hear word. Hot pepper go enter your nyash for this one. You dey. Shey Papa Valerie dey alive? You want talk, you say Papa Valerie no, you no get papa, you no get mama. You want claim wetin no be your own. No wahala. Collect am. But question wey dem say make I ask you. The man say make I ask you whether you know am, abi you no know am. He say make I ask you whether no be him born Valerie, whether you no know Valerie papa. He mention him name. As una take see for so so play, whether na for Afro show, blah, blah, blah. I'll come gist everything to you. When I come get time. Valerie have a father. Although Valerie mother is late, Valerie have a father. From Igbanke as well, wicked bitch. Mind the way you do, eh? You get children, your wicked heart, you need to change. If you dey wicked, you dey move up and down, eh? Let person hear word. Keep your mouth. Don't claim what does not belong to you. Not collect wetin no be your own. Valerie have a father. May I cool my temper. Dem no dey cry blood o. Valerie get papa, yes or no? K-Leg family, liar. Did Valerie have a father? You wan collect wetin you no get. So na because of those things wey you see, na im make you dey say, "I abduct. I want to abduct him. I want to abduct him." I go lick your nyash. I dey here to lick your nyash 24/7. I don't give me that. He say K-Leg family too dey lie. I say K-Leg family, Valerie have a father. Valerie father have contact me, oh. Valerie papa don call me. He say make I ask you whether you no know as a Valerie biological father. K-Leg family, you go dey lie say Valerie no get papa because of person wey dey abduct her, whatever, whatever. I'll call gist you now. I'll call gist now. You no dey tell people wetin make you wan abduct Valerie. You no dey tell people wetin make you wan abduct Valerie, wetin you wan gain. You no dey tell people wetin make you wan collect Valerie because of something wey you see. I go disgrace you to the world. Ah, let me tell you. Let me tell you. Valerie have a father. Valerie get papa. Valerie father is a Austrian citizen. Valerie father have a Austrian citizen passport. This woman, because he see small thing, na quickly dey overtake, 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 overtake. Valerie mother is not a friend to this woman. This woman na ogbologbo. No worry. You go dey hear all of them time reach. But this one, dem say make I ask you. The father of Valerie contact me. He say make I ask you whether you know her, you no know her. He say make you use your life swear. If you no know say Valerie get papa, when you dey come on live, you dey say Valerie na, you no get papa, you no get mama again. Ha! Why are you like this? Because of your self-interest? Because of your self-interest? People, una need to know wetin make K-Leg family dey fight for Valerie. Una need to know wetin make K-Leg dey drag Valerie because of wetin he wan gain. Not that he love that child. I'll come tell una, na the family contact me. Na the family contact me, oh, the biological father of Valerie contact me. As K-Leg family no dey want make dem talk to him papa, e dey block, block everybody, no want make get contact with anybody because of wetin the small girl get. I'll come explain and tell una. Someone wey I no know, I still call the man, ask am. Una go know, me and you, we go see who go tire. All your details, all the evil wey dey hide, make e no come outside. Eh? You go know. You go know. But only thing wey Papa Valerie say make I ask you. He say make I ask you whether you no know am when he dey claim say papa don die. He no get papa. Although fine, mama don late. Say mama don late. But na him be father of Valerie. You dey carry am dey run pikin wey you no born. You wan abduct am based on say wetin you wan collect. I go come gist una about Valerie. Wetin make K-Leg family dey fight for Valerie. I go come tell una, dey my house when dem call me. The biological father of Valerie, he called me, say make I ask K-Leg family whether he no know am as a father of Valerie, whether dem never meet. When K-Leg family dey come outside say the pikin no get papa, he no get mama. He just pity the girl. Na lie yo. Say he pity the girl. He yo pity the girl. Then make him wan collect am. Mona ask Valerie where e dey since then. Mona ask who first adopt Valerie. Mona ask how Valerie take get better property. I go come gist una. Wetin make K-Leg say he get two house, he get three house, he get four house. K-Leg, I dare to dey leak your secret. This one I shock you. I know say this one I go still make you mad. You go see which people dey give her details. No wonder when they rake. I get one house, I get two house. Because say that small pikin, he carry load. You want claim what does not belong to you. Valerie have a father. He is a Austrian citizen. I papa take carry am go house when he dey 3 years. When he begin put am for one school. Your everything, Mama Valerie brother, everything, name everything to me. When Mama Valerie die, when he dey one hotel, he no well. He come fall, he come break hand. When he dey this thing for 3 months, he no fit waka before they bury that woman. Everything. Ha! Jesus! K-Leg family. Because say that pikin dey well. Now you say, I want to adopt her. So you no dey tell people wetin make you want adopt that pikin. You no dey tell people property wey that pikin get wey make you want adopt am. I will disgrace you to the world. I promise you. Iwe bue dey. Ebo no dey call. Ebo no dey call. Valerie is a rich girl. Una see that girl, una see so. Mona no use kwene kwene. Mona no let am dey phone say e pikin better pass Valerie o. Valerie wey you see so, that pikin get property. Ah, Allah. Na biological father tell me. That pikin dey well. No dey disgrace that pikin. Na there I go talk and reach. I will come back and analyze. Dey well pass your own children. Eh, dey well pass your own children. That Valerie wey say, I want just to help. Wait. I just want to help. I just want to adopt. Mona come hear Valerie story o. E no be something make am wan adopt that girl. How single mother go dey adopt pikin? Single mother with four kids. Children, dey adopt another person. Dey adopt another person. You are a fool. Single mother with four children. E dey adopt another person pikin. E say na help. Na help o. Na help o. No, no, e say na something e see. We are coming back another day for the ogbonge. Valerie is a big girl. Valerie na pikin wey be say God bless. That Valerie wey una see so. That Valerie wey una see so is a very girl wey e be say God bless am. Eh, I go tell una, Valerie father contacted me. We go use this matter baff o. They go dey drag you for here, they go dey drag you for here. I drag you welele, ya can never see problem. Ho ho, better pack off. I better not pack off o. Do me wetin you want do me. Valerie na your pikin? No. Why do you want to adopt Valerie? Tell the world why you want to adopt Valerie. Valerie is a rich girl. Valerie is a good girl. Valerie is a rich girl. What did you see in Valerie wey you want adopt am? You have never tell people on social media the reason why you want to adopt Valerie. Where? I tell my house wey they come tell me. You get my point? Eh, my mouth kill me, concern you. My mouth go kill me now, and e no concern, no carry headache. I have Valerie father's number. Anytime I can contact, I say anytime you need any information, contact me. I save the number here. Papa Valerie is here with me. I go deal with you, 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 deal with you. Your nyash wey no wan make people hear. I beg, dey bring my own come outside before we go court. Your nyash wey no wan make people hear. I go dey bring am. I go dey bring am. Mama, you are saying the truth. Thank you, Mercy. Mama, you are saying the truth. I said Papa Valerie contact me this afternoon before my live video. I wan just dey make up when Papa Valerie contacted me. Papa Valerie contacted me when he just me, when he gist me story, I said, Jesus, no wonder wey this woman with four children, they say he's my best friend. I'm a good person. Make una come hear the reason why K-Leg family wan adopt Valerie. Okuku pwe pwe. Otutu pwe pwe. Otutu pwe pwe. Otutu pwe pwe. I say na me go disgrace you for this social media boy dey. Na court will go in die. I'm ever ready. My people, how many of una dey watch Valerie? Wey all the time, K-Leg family go dey talk say, her mother is just my friend. Her mother is late. He don't have anybody. I'm a good person. I just want to adopt her. I just want to adopt her. That girl is, oh, okay. That girl is suffering in KO's family's hand. Thank you, my people. Mona wait oh, we go come talk am for pay show. In fact, things many wey we wan talk. The record you dey there. People wey dey call me you dey there. How many we wan do for inside? My people, I say Valerie father, that girl you see with Caleb family. Caleb family, Valerie father say make I tell you, make you come on live video, make you come use your life, your pikin life, take swear. If you don't know him as a father, biological father of Valerie, he say make I first give you that hot message. Make you answer am on live video. Tell am if he dey lie. He is the biological father of Valerie, of which you know him very, very well. The reason why you want to collect Valerie, tell the people. Because you always dey use that girl, make that girl look like inferior. That girl is not inferior. That girl is not even better. Pass. That girl get property. My people, una know wetin they say pikin get property. Valerie is a rich girl. Una see that Valerie, una see so. Una no use that eye look am o. The girl no even know. The girl no know. Big fish o. Una see Valerie, una see so. That girl get things. That girl get things. But Caleb family did not tell you the reason why he's fighting to get that child. Just to collect all those things. I go disgrace you. You no work again. I go disgrace you. Cancel. Get ready. As you take the monitor you when you talk, as you want to collect the pikin, all eyes on you. All eyes on you. Where? You go know the day when you say you want sue Vera. You go know the day when you say you want to say you want oppress me because your nyash no come outside. My people, I go do video of Valerie, that beautiful black girl. That girl have property. Valerie father contacted me. Valerie father contacted me. I have his number. I saw. He said, "Save my number. I'm Valerie biological father." So any question you need, after I don't tell me so. They say any question you need, call me. I will tell you any question you want me to answer you. I will give it to you. Everything, the one wey you tell me today, I weak like Idodo. I weak like Idodo. Oh, Valerie, oh, Valerie, oh. Valerie is a rich girl. Valerie is a lucky girl. Valerie is a rich girl. But Caleb family have never come outside and said that girl is a rich girl. That girl, the reason why he's fighting to abduct that child. But the Caleb family is always likely to bring that girl down. Say, "I want to help." Caleb family, am I hearing you that you want to help? Upon the money and things wey that girl get, a German man abducted that child. The man is a writer in Austria, but he's a German man. Make I give you some more jack. Now there I go pause. I say na me go disgrace you for media. Yeah, I said disgrace where, disgrace where, disgrace where. A man when he abduct that Valerie, I go come gist you now. How Valerie take be rich girl? How Valerie take come for better when he fall for better place? Wetin make Caleb family wan? Wetin make Caleb family dey fight? Everybody make for collect am when say he get two house, he get three house. That girl get something. You know when they say pikin who is blessed, that pikin is a blessed child. But he wanted to underrate that child in live video. For me that, he dey help the pikin. He's a Valerie father that contacts me. Oh, Era Thierry. He says he's the father of Valerie. Now, Igbanke, the same tribe with the woman. They know themselves. So, Caleb family, cut this part. Cut this part, oh. Mama, you be that girl. God, please help her. Mama, you be that girl. God, please help her. Relax. We dey. No, no worry. See, na me be Vera. You no dey try me and go scot-free. Especially when I no get evil intention in you. You think you can oppress me. Disgrace go dey enter your body. Yes. And you can never win me in anything. Go and mark it. Yeah, mark it. Go and mark today's date. You can never win me in anything. Ah. Alakubaru. I no dey rake, I no dey shout, I no dey brag. But God, when he pass me, pass you, he's going to disgrace you. Leave Valerie alone. Valerie is a rich girl. Valerie, the German man, the Germany man, when he abduct Valerie, when he married to his mama, when he abduct that girl, when he abduct that girl, he's a writer in Austria, German man. So I tell you all those things. My people, I beg, all of una wey dey watch here, K-Leg family na evil person. Anywhere una for see Valerie for live video, una no dey underrate her. Una no let K-Leg family tell una say e no get papa, e get papa. E biological father dey alive. K-Leg family wan abduct the child because of one thing or the other. Please, if una see that girl on live video, una dey greet am, una dey show am love. Una dey love am. Una no let K-Leg family dey underrate am. That girl na blessing. That Valerie you see there, she's a blessing. You can take it o, you cannot take it. But wetin me I hear today, e shock me. K-Leg family, I know say if you see hear this one, your body go weak like idodo. You know, so na so I take talk of Jessica Eweka. Later, you come agree say you know am. I talk about 80 record audio. Later, you come talk say you know am. Me, sit down here lie. I no fit lie o. Because anytime I dey talk, I dey talk am with truth and evidence. So that tomorrow, we go see everything to talk. They come. Oh my goodness. Oh my good God, goodness, God. Yes, I just tell you the secret today. Anywhere you see Valerie on live video, please, una show am love. Una show am love. That girl, she carry something. Ah, I swear now, you wait time there. Na night we wan enter so. Evening now we dey so. Valerie, Valerie, una need to know who they call Valerie, that black girl you see in the midst of her children. You people need to know her good. Valerie is a good girl. Valerie, Valerie, na pikin wey e rich, wey God bless. E papa, e mama marry to Oyibo. Oyibo come abduct am. The Oyibo no get pikin as I take talk, when he, as a father, they take tell me, as papa take tell me. Later, na when mama come late, the pikin dey there before the mama, the papa, the Oyibo come kpai. As Oyibo kpai finish, now they come begin K-Leg family. K-Leg family come dey do chi, chi, chi. Because the Oyibo no get pikin. He abduct Valerie. German man is a writer. So one thing, we will come back and talk about Valerie. You no lie. You no lie, abi? I no lie. Okay. I'm going to tell you who KO family is. I'm going to tell you the details about K-Leg family. I know why he's threatening with a lawyer. You go carry me lawyer, you go tire. For a child to have a father, telling the child when you get your own pikin, you are telling the child that you don't have a father. Ah, I fear who don't fear you. I fear who don't fear you. Oh. I fear who don't fear you. You get my point? I fear who don't fear you. But when time goes on, no problem. There I talk and reach. So my people, I beg. When I see that Valerie as I told just now, that girl, I beg. Na girl wey God bless. As I tell just now, that girl, e get something. That girl is blessed with property, house and things. Yes, when he inherit, as she dey so, better thing. So, K-Leg family, see call the part o, arrest me o, or go call lawyer. Say, see wetin I talk. The father of Valerie called me. I no say na person person. No. He call me and introduce himself. He call him name, I go remember him name. He called me, he introduce himself, he's the biological father of Valerie. But you come on live video and tell people say, Valerie no get papa. Valerie, you just love her. Valerie, you just want to take care of her. You just want to take care without having any return. Hey! You without having return? Hey! Oh! Oh! Without having return. Hey! That girl better pass her own children. Mercy, Brian say you know her. Blessing Obaseki. That girl na rich girl. Na me dey tell una today. That girl na rich girl. That girl is a rich girl. Yes. Omo no me go na. Omo wey God bless, pikin wey God bless. Kele family. So I also round up. Valerie, oh, dey grant. Also dey grant. People when he call dey grant. And this record when I dey play, they go, dey grant. And our pay show is on Saturday. We are going to, I will book it either today or tomorrow. Go in there and purchase your ticket. If you want know everything about her, when she dey say me na bad person, na me talk say your husband kpai, na me say they kill your husband, na me say something happen to your husband, abeg. Follow and buy your ticket. On Saturday next week will be our pay show. Not be fight, not be quarrel. Me, I'm ever ready. Anywhere you carry me go, I go follow you with evidence and proof wey me I get. So you too still gather your own. So me, I no dey lie against you. I don't hate you, but you don't want the truth. You like bully people, you like hurting people, but you don't want people to touch you. Na wetin me I don't like, na be that. So anywhere you ready, if you like shout now till tomorrow, I'm ever ready. Yes. I have the evidence, the video I see that I analyzed. It dey with me. So anywhere where you want go, stop saying it on live video. You stop see my address, abi, send me letter. I dey here. Send me letter. I'm ever ready for you. Anything wey you like, may you do. I dey here. Ehen. So you go still know the day when you jam Vera television program. It will still dey history say, oh, I know sef, I for not near that woman. I know say na so that woman sef, that woman sef, no, e no correct. E get how that woman take dey. You go see the talker for, you go see the talker. They go lie, lie, till lie. I go pepper you. So stop underrating Valerie o. Stop underrating Valerie. Stop underrating Valerie. Stop underrating Valerie. Stop underrating her. Please stop underrating that little girl. Stop underrating her o. You are not helping anything o. That girl is a blessing o. I beg my people. Ehen. So make I drink the water, Jomet. Ah. E dey pain them o, gaga o. Odoto ma wora o, gaga o. E dey pain them o, gaga. Odoto ma weri weri o, gaga o. Gaga o. Say the truth, the truth shall set you free. Temata na gbo set you free, make truth set you free o. Valerie is my, her mother was my friend. The mother was my best friend. When the mother now died, I just decide to take her as my child. I just decide to take her as one of my child. I just decide to take her along. I just decide to help her. You help somebody. You help her. But you never tell anybody the reason why you want collect her. Because of property when you get, when make you want collect her. Wey matter? Did you know the father of Valerie? Yes or no? You know, abi you don't know? You know her. Did you know the father of Valerie? Yes or no? You know her. Abi you don't know? You know her. So guys, I'm about to leave you guys now. We don't spend no time. So Kele family, stop breaking. Our saga continuity, the court paper continue. We go dey go court, we go dey come back, as you said. You say we go dey online, everything go dey online. No problem. I'm ever ready for you. I'm ever ready for you. So guys, thank you very much. I'm about to go now. God will continue to bless you all. All my lovers worldwide, God will bless you for now. We know the truth. So the video wey the big people and ladies and gentlemen video now analyze this video. 2 hours on live video. You understand? So, see am, This video, na she dey beat people. This video. So anybody wey you see, you just dey talk the matter. Na babalawo don see face you now, you screenshot you open for inside. Now you no dey fear. Why you go post am for Facebook say the man dey threaten you? You say you get mind, you call yourself say you be woman. What man can do, you can do better. So na you go dey provoke pass. What about that one? No, but I think I wan first, my people, I wan first analyze this matter because as I dey inside this, my You hear am? So na this video, e dey with me. I hold this video ransom. So let's go to anywhere. So guys, love you guys. See you guys tomorrow by the special grace of God. Tomorrow is Monday. While today is Sunday, guys. Tomorrow is Monday. I know say busy, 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 busy. So Mercy Obaseki. No problem, Mercy Obaseki. Don't worry. Follow up. It's like you know them as well. Follow up. Don't worry. Everything is on ground. Don't worry. We dey solo and reach road. Okay? So thank you for your understanding. Thank you for when you understand. The truth, you can only beat around the truth, the bush for the truth, but you can't hide the truth. The truth always cover the lie. The lie can be doing gidi gidi, but the truth, when it come outside, it suppress the lie. So that is it. So my page show is loading. If you want to hear everything about KO family, page show is loading. Come and hear yourself. You go hear everything. As he say, na me talk am, na me do this, na me do that. Na I dey my house when he come. Una come hear everything, how everything take transpired. So guys, thank you. Love you all. See you guys tomorrow. Bye, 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 bye. Gege. Gege.